Ce coup-ci, je vais mettre mes 2 chiens en danger juste pour faire des vues. Alors j'espère qu'il y en a au moins un qui va tomber, sinon ça va pas devenir viral. Pour l'instant, malheureusement, elle a l'air de gérer et d'être à l'aise pour monter l'échelle. Ah merde. Tant pis, on va compter sur le gros. On va espérer qu'il se casse sa gueule. En tout cas, avec ses 30 kilos, c'est beaucoup plus galère pour lui. Allez, le gros, il y va là. Petit à petit, putain, mec, casse-toi la gueule. Sinon, comment cette vidéo va devenir virale? Attends, il se laisse tomber. Mais non, il se reprend. Merde, dommage. Prends même appui sur un main, l'enfoiré là. Ah, ça y est, il se cassait la gueule. Attention, on n'est pas loin de la viralité là. Allez, espérez avec moi qu'il tombe. Attention, on espère. Eh non. Il est reparti, remis sur les rails. Et ça y est, il a atteint le toit lui aussi. Bon allez, j'ai encore un espoir, je vais leur demander de sauter. Voilà Fifi, pas de soucis à l'habitude. Allez le gros, avec ses 30 gros kilos là. C'est parti, on va voir ce que ça donne. Attention. Eh non. Ah bah final, ce sera pas viral la